Anŭn mông anai bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi yơh. Anŭn mông anai kâo hmâo tơbiă pơ rơngiao, tơbiă pơ anih Thái iâu anih anai lĕ pô anih mơi dŏ anai ñu iâu Tha Năm Nôn. Yua anŭn tơlơi hrơi anai lĕ mơi hmâo tơbiă, biă yu, hmâo biă mông. Anŭn mơi pơdah brơi tơ ih lăng kơ tơlơi hơdip čar Thái anai ñu hmâo tơlơi mơak. Anŭn ta pơmĭn lăng ngă sa hma yơh, thâo hmâo tơlơi hơdip. Samơ̆ kiăng hăng tơlơi phiăn, tơlơi hơdip lŏn anai, anŭn ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Čar Thái anai lu tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi ngă hma pơdai ñu ƀiă đôč yơh tơlơi. Plơi pla ñu anai lu anih arăng nao rai du lịch. Anŭn anih mơi dŏ anai ƀu djơ̆ mơi dŏ amăng thủ đô ñu tăm ôh, mơi dŏ ñu iâu anai amăng anih, anai lĕ jing thôn quê mơ̆n. Pă nao pơ dŏ khu ñu, tơpul ñu, ƀut ñu anai lĕ sa tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi hyu ngui, kơ čar ñu anai. Yua ta pă lĕ tơlơi pơdrŏng sah, tơlơi pơdrŏng sah lĕ ñu tơbiă rai mơ̆ng kơ kơnuk kơna ñu. Ñu hmâo tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng čar tih čar anai. Anŭn yơh tơlơi ñu pơdrŏng sah. Brơi ƀơ̆ng, laih dơ̆ng gơnam ƀu kơƀah ôh. Lŏn ñu anai lŏn dah pơ anih lŏn tăp ngơ ta ƀu thâo ngă sang ôh. Tơlơi anai ia soh samơ̆ hiư̆m pă lĕ ñu tui ngă sang lŏn čar ñu anai. Ñu pơ̆ng. Ñu hmâo tơlơi tơmĕh, čŏk hmâo ñu anai. Čar čim, čar Thái anai. Thâo huĭ mơnuih anai. Anai ia anai. Anai anai. Dŏ ƀă anai. Anai đĕ akan anai. Em ai akan anai, yang đĕ. Anai. Anai čar Thái đĕ akan anai. Pư mơ̆ ia anai. Ia krong anai mơ̆n anai. Ia prong. Dih tâo dih. Anai met wa, lăng čar Thái anai. Mơi pơdah brơi tơ ih lăng. Dih tâo dih. Dih anŭn, dah Jrai ta lĕ, tơlơi Jrai ta lĕ, gah plơi Rơbai lĕ anŭn. Đô đa anŭn duk. Kiăng tơlơi phiăn đưm lĕ ta anŭn kơmpăn. Dih anŭn kơmpăn prong dih ñu čơ, ñu pơgiăng čoh, đa pơtâo đa. Pơsơi đa. Lui dih met wa. Tơlơi anai mơi pơdah brơi tơ ih ƀuh, tơlơi hơdip čar Thái, tơlơi hơdip ñu bui ƀơ̆ng, tơlơi hơdip ƀơ̆ng ia. Anai lĕ phuh hơđeh kơ čem čim anai. Anai čar Thái anai. Việt Nam tih hmâo čem čim tơ anai. Ƀuh čim či ƀơ̆ng ih Việt Nam. Dih đa sang tâo anai dih, anŭn kơmpăn prong anai dih dih. Dih anŭn nao đôč ta tâo anŭn ñu dui dih. Ñu đôč dih anŭn, dih anŭn tâo dih anŭn đuaĭ tui. Anai kâo hrơi anai lĕ jing kâo hmâo bruă ƀiă, tơbiă bơngao. Anai weh rai ƀơi anai rai pơčrang, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh tơlơi hơdip čar Thái, tơlơi ia ñu. Tơlơi hơdip ñu tơlơi amăng ia đôč yơh. Lŏn čar ñu anai. Sĭ mlĕ pla, pla boh troh đôč yơh. Ngă mơ̆ng pơdai ñu ngă ƀiă đôč, ƀu hmâo ngă mơsĕ lŏn čar ta Việt Nam ƀing Yuan ôh. Anŭn mơi pơčrang brơi ih lăng met wa ană tring plơi pla. Kâo dŭm hrơi lĕ kâo hmâo đĭ video ôh, kâo gun bruă ayŏng adơi, kâo pap ñe abih bang ană tring, ană čư̆ čan ta hmâo ƀuh. Kâo gah đĭ gah Jrai News Free anŭn lĕ hmâo klâo hrơi lĕ kâo hmâo đĭ ôh, đĭ pơdah đĭ ôh. Anai lĕ kâo ƀơi kâo hmâo mông kâo đĭ gah, mŭt gah Dega News. Kâo brơi kơ ană ƀôn sang ta lăng hăng tơlơi pơhing, tơgơ̆t hmâo tơlơi rŭng răng. Ƀôdah tơlơi ngot hning, ƀôdah tơlơi mơak. Kơ mơi brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Tơlơi hơdip anai, anai tâo anai. Ñu pơgiăng anai, anai tơlơi ƀuh ayŏng adơi ah, met wa. Anai ră ƀing Thái anai blơi mơnơ̆ng anai, anai čem čim kơ anai. Anai. Anai, gah čar Thái anai, kâo dŏ anŭn, anŭn, ƀơi anŭn, ging ia ñu anai. Hă? Dŏ, ok, anŭn hă. Gơ̆n kơ anai. Ba čŏp anai, tiar ba yua, kơ čŏp lĕ, ƀu. Mă kơ anai. กินเยอะแล้ว Anai mĕt wa čar Thái, ƀuh čar Thái anai. Tơlơi ñu hyu čem čim, hyu ngui, hyu čem anŭn. Tơlơi čim kiaŏ tui, msĕ hăng tơlơi anŭn, čim rông ấy jing. Anai čim prưh đôč, čim rông ấy čim anai. Anai, hăng čô ñu anai, kơƀang ñu anai. Mĕt wa. Anai kâo brơi ih ƀuh lăng, kâo dŏ anai. Mă kơ sơtiat dih. Ñu pơnăm kơ anai. Pơlư pă anŭn anai. Pă, ƀiă anai đuaĭ, pă ñu anai. Hăng anai. Hei, pă ƀiă anai anai. Ƀiă tlao mă pă ñu anai. Hi. Ñu trŭn ƀu anai. Ñu kơ hă hiăp hăng ta, ih kơ hiăp tơm. Hiăp tơ hiư̆m dơi, hiư̆m dơi, ih lĕ čim kơ anai, pơčoh tơgŏp ñu anai, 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 anai. Anai, anai, pha anai, pơhil lĕ dua ñu anai. Anai, anai, pơčoh lĕ dua ñu. Ta lăng lui, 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 anai, kơ anai, ta lăng pơčoh kơ anai. Ñu pơčoh anai. Ih lăng. Anai, hmâo čim pơčoh anai, hmâo čim ak pơgŏp ñu anai, ih lăng. Pơhil, pơhil gŏp ñu. Ñu yua kơ ñu pơhil anai. Pơkrŏk hă? Pơkrŏk, krŏk ñu. Brơi ƀơ̆ng ah kơ anai. Ñu brơi ƀơ̆ng lĕ. Anai, anai lĕ čim kơtrâo anet anai. Kơtrâo, ta lĕ anai čim kơtrâo dlê anai yơh. Anai mĕt wa. Tơ anai. Brơi kâo dŏ quay video mĕt wa. Anai ayŏng adơi, mơi rai pơ čar Thái anai mơi lăng akan. Akan ia tơnao anai čar Thái anai. Akan ai akan anai. Akan kŏ dulu akan. Akan kŏ. Sa kĭ mơ̆, sa drơi mơ̆ 6 kĭ. Mơ̆ mơ̆. Anai ƀuh mơi rai pơ anai akan ai akan. Việt Nam, Việt Nam, akan, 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 akan. Thái anai ƀơ̆ng, anai ƀơ̆ng akan anai. Anai, anai, anai mơi rai pơ anai. Lăng lu, pơ anai. Anai, lĕ čim kơtrâo anai, kơtrâo anai. Ƀu quay kơ anŭn. Hă? Ƀu quay kơ hă? Quay đa anai yơh. Hă? kơdăp. Anai, mơ̆, tơ anai, čar čim, čar Thái anai.